ndjeno zo tsi nyangu, nyi sirikali ne midji. Wana hatru warendwa ziyo, ngwangamizwao pvwa fupvi. Jukumu rimrihani ne zidjiriyo, udhwamana muratsi ngodjendao, muhimila wa ulezi ngwangamiziwao. Wangalizi wastamilifu wandzani, assalamu alaikum. Usiku wa leo unu ritsauza rimnikeni mpango, mpango ikao ngarunikao le dzina la Tsozi. Tsozi holiho ndeze huluka, neze twabiya mbi zitsanganyao harumwa yentsi yahatru ye makati ya mwiso yanu, makhsusu bo maha 2020 waswili ye maha 4 ya mwiso yanu. Masuala mendji wandru wadjuzisao ye Komori ipvende. Eza djiri harumwa ye masiwa ya Komori hindri. Ye malezi ya Komori ngatawaodje. Watukufu, ngasina muda pvanu ngaronao twabiya mbi zindji, ha masikitifu za wana wa Komori, ha masikitifu za wana watiti, baadhwi yahao wendji kwadjatimizi maha 18 uheya. Wanu watanabahi makati ya mwiso yanu waparisa ukaya zinu ye nouvelle technologie, ha ulindziana pvwadzima neze réseaux sociaux. Sha ama ye polisi ya twaifa waparise makati ya mwiso yanu réseaux zindji, ngaramba kaya makungumanyo mendji ikao ngwatsanganyihao ye makati yanu ha urumia ye réseaux sociaux ya WhatsApp, ha ucréer groupe zindji, ha ubadili twabiya mbi, ikao harumwa ze twabiya mbi zinu watanabahi makati ya mwiso yanu wahundru ukaya ngapvo wanazidjana watiti, ikao ngapvo wanazidjana wa collège, lycée, yapvo karamba ripasa wana wa université, yo bahati. Randzi le makati yanu, baada ziara razifanya ho polisi, rihundru ukaya wahisa wa découvre eze réseaux zinu, na wo watsaze kabwa mbondzi randzi le makati yanu, ha ugamata haina mwana Mkomori, haina mwana uyenshi harumwa masiwa ya Komori. Apvo karamba nde masiwa ya Komori ndo jimlifu wahe territoire national, udjo undriha harumwa kungumanyo dzima lahe ze twabiya mbi izo. Baada wa découvre, wandiso gamata owana, wahundru ukaya baadhwi yahao owendji wanu wanazidjana watiti, ikao ngwao collège na lycée. Yapvo ho wastwa wahe polisi, nasi ngariwashukuriyao he jitihadi waifanyao, watriye hazi pvada mwana hama nda zinu, ili wahifadhwi ye malezi yahe ntsi yahatru kwezi wa Komori. Baada rifanye ziara zinu, riparise wanazidjana wanu ikao ngwao wana watiti, baadhwi yahao holiho ndeze hazi zitabiti zifanyisha makati yanu, yapvo ndo upare mapara, madhwamana wa wana. Haina mndru, ike mwana ngena telefoni yasane yado iramatso. Haukaya pvanu, ngapvo namna djo kamba kaye mwana uyenshi mkabala fulani, kapvatsi shuwa nge pasa yakane telefoni. E malezi yahe ntsi yahatru yahisa yapoteya. Yapvo apvaha ndo upara ujimlifu waho Komori, na haina mwana Mkomori ikao nguhundriho ha ushetwani hamsubiya, handjia groupe, hama groupe hama ndizo, yarambuke makati ya mwiso yanu, baada ye polisi ya twaifa, ha ufanya hazi pvwadzima na ze service za communication zahe yentsi, wandiso tanabahi makati yanu, watriya nkabwa mbondzi, wandisa mahadisi ndo na service za communication za Komori, ili wagamate wandru wanu. Wandru ikao wendji wenyi ucréer ze groupe zinu, yanu mafujari. Ngwabaliyo falsafa na fursa za biashara, za groupe za biashara. Wadja bala groupe za famille, wabala groupe za mtsanganyiho, omwiso wado badili makalima mayi, ye makati ya mwiso yanu. Haizo, harumwa eze hazi zatrilwa ne madhwamana wahe polisi ikao ngaredjeyo mara saya, riwashukuriye ha upvama ye malezi ya ntsi yahatru, nge pasao sontsi piya riwashangiriye. Riwashangiriye namnadje? Haina udjo hisi na uona twabiya na huluka ndziro hama ya zinu, yazieneze, yatsisitiri, yawaredjeyi, yawatsanganya, hawahubiri, ili wandru hama nda wanu wagamatiwa, kaya mndru enda créer groupe ya WhatsApp, yarenga numéro za wana watiti, Yawatriye harumwa twabiya mbi ikao, kwatsu badili fikira za biashara, hau msomo pvatsu wanazioni, sha zinu twabiya mbi ikao, ngazieneyao ye makati ya mwiso yanu, yo hatwari. Apvo ngariparao, ye madhwamana wahe mahakama, ye madhwamana wahe gendarmerie ya twaifa, ye madhwamana wahe ze idara za dini, ye madhwamana ikao utsanganye mapara wa Komori, rirenge le suala linu he miono mili, haina mwana ulo na telefoni msane mdo ireya matso, ili zitrendwa hama nda zinu zipvunguze harumwa entsi yahatru. Haizo watukufu, ha muhtaswar, o mpango wa tsozi wahatru unu ramnikao usiku wa leo unu, zinu zo ikao ritanabahi ye makati yanu, ukaya ye malezi yahe ntsi yahatru yahisa ngendao na upoteya. Yapvo ngaridjo ukaya ngasina o maha zipviziri wa 24, twabiya mbi zihwi lengo ngazidjiro harumwa entsi yahatru. Ere waswili o maha zipviziri wa 25, o waswili o maha 2030, ikao Komori nge habiliwe undre émergence. Na twabiya mbi ndziro hama nda zinu zendjezao. Ye ngaridjo ka daraja hindri. Karitsutsaha ripvumbwe dzina, karitsutsaha ripvumbwe mdji, karitsutsaha ripvumbwe daho, karitsutsaha ripvumbwe isiwa. Sha ndo onesa ukaya ngammonao ze twabiya mbi ndziro zidjirisao makati ya mwiso yanu, ze twabiya mbi zidjirisiwao baina ya wanaume, ikao ngwadjirenda ikao wandru washe, baina ya wanawashe, ikao ngwandzo wadjirenda ikao wandru waume, baina ya wanaume na wandzo wahombiziwa, baina ya wanawashe na wanawashe wandzo wahombiziwa. Ndrongoo ikao ngazidjakaya kwezi watukufu, harumwa ye malezi yahe ntsi yahatru. Ese karwaswili yapvo, rimwambani ukaya, karina ukaya wale, sha ndo mwambani ukaya, ye polisi ya twaifa, ho msaada wahe mahakama ngwadjo fanya hazi inu, baada wasa watanabahi ye ze réseaux zinu, ikao kazitsi ntsashi, ikao ngwarumiyao ye falsafa yahe ze groupe za WhatsApp, ha ubadili twabiya mbi zindji, ikao ngazitrao udziro, ngazimenyao wengo waho wana, ngazimenyao ye ankiba yahe ntsi, ngazimenyao hata o msomo waho wana ye makati ya mwiso yanu. Haizo wastahamilifu wandzani, ikao mkao ridunga harumwa mpango wahatru unu, baada hayi mdjo parisa mpango hama nda unu, risane, harumwa ye mapvalazio, harumwa mo likoli, pvwake barnamaji ikao ngazidjo somesa ye malezi, mahususu no ulemengu wa nyumeni wahe ze réseaux sociaux ikao uyeneya, utsambaliya, utsangaya ha winyi ha masikitifu harumwa entsi yahatru. Riwono ukaya Marekani, ngasina muda pvanu, wabaya TikTok. Ama baadhwi ya zilera, au baadhwi ya wandru. Sababu ri Komori ikao, karitsina ritsangao, karitsina namna djoko shinda ricontrôler hafu wo wana, karitsina namna ushinda ridjihubiri. Rabuliya, ra WhatsApp, ra TikTok, ra Messenger, ra haina swana mbi ya urumiya wandru wahundre faida, ye Komori makati yanu, karitsi wadjeni, ngaritanabahi ukaya, ngazidjiriyo, ngazirihundrao ha udziro. Haizo, ha mara ya saya, ngarishukuriyao ye polisi ya twaifa. Holiho nde zihazi pvanda mwana ikao wazitria ndziani ya ugabili na ugamata mafujari wanu ikao wadjihantsi harumwa ulemengu wa WhatsApp, ha ucréer groupe za WhatsApp za twabiya mbi, ha hangamiza ye maesha, ne ankiba, no msomo, ne hikima, ne biswara yahe mwana Mkomori, bali ne mwana nikaya, ngapvo wana wa Komori ikao ngwao collège, harumwa emidjarada heze groupe inu, ngwao lycée, na université. Na iyo, yo nde ankiba ya Komori, ya pvanu na mahakume, mwana ulo collège makati yanu na lycée, yo nde ankiba ya Komori, pvanu na mahakume na mili, hau mahakume. Ye mwana ulo université, yo nde ankiba ya Komori, pvanu na maha miraru, hau mitsanu. Haizo watukufu, ndo usana ritsanganyihe, riwanike nvuu na jitihadi ye polisi ya twaifa. Holiho wakantsi makati yanu wahundru ye hikima inu, ili wahafadhwi o wana wahatru. Haukaya mbasa ndo ke pvale mwana hangu, tsimtria likoli fulani ya ali, tsimtria mwapvala shiyo lona nyipando, baya adui, fujari, mrenda nayi, wo habaki harumwa malaho yahatru, yo udjirenda mwana mdahoni, hadjirende mdjomba mdahoni, hadjirende wandzani mdahoni, hadjirende jirani, bali hata yoka mwana mdahoni, hadjadwa ngala yetelele, neze taarifa habari ho dahoni, hautsaha ndzia za ujuruhi o wana. Yapvo wastamilifu wandzani, ndo mwambani ya ukaya ridjuwa, ngaridjuwao, ngariwonao, o mahakama haina usiku, ezitrendwa za kifujari zidjirisiwao ye mwana. eka mwana mtiti, mme hau mshe, haina usiku husha, kapvatsi hopviswa mahakama ya wandru ikao wajuruhi wana watiti ha zitrendwa za kimdrumme na mdrumshe. Ze twabiya mbi zindji zinu, zinu ngazipvirao harumwa o ulemengu wa nyumeni unu, ndo rambao ye nouvelle technologie, ho wasa wa ze réseaux sociaux, neka nde ze messenger, sha o udziwe makati yanu ubaki harumwa o ulemengu wa WhatsApp. WhatsApp ikao maneno mambani yani, ho shahidi ikao ngasinuo harumwa madhwamana wahe polisi ya twaifa, ya ukaya makati ya mwiso yanu, ze huluka mbi zinu zizasambaliya, zienea, nizo ngazenda no urenga daraja ya nvuu kabisa. Haizo wastamilifu wandzani, nimwambani ukaya, nimdunga o mpango hatru pvwa, no mwisizo nimwambani ukaya, o mpango hatru unu ndinu tsozi rililao. Riparo wa Komori haina mndru yarohe tsozi. Ndiye malezi ya wana hatru, yaredjei malezi ya kibinadamu ha ukaya eze twabiya mbi ndziro zidjirisiwa makati yanu harumwa eze réseaux sociaux ngazisikitishao, ngemanyao isharafa shahe ntsi ya Komori, ntsi ya Komori ikao rika udjiwaza mesilamu djana ha djana, randzi ndo wakati ye Komori yaomishiha, rarenga uhuru, hawaswili makati ya mwiso yanu, ngoshiyo mwana Mkomori ikao makati yanu ngudjihudumu, yandza mdrumshe yalele mdrumshe, mdrumme yadjirende mdrumshe, mdrumshe yadjirende sura ya mdrumme, apvo iyo huluka ikao ngedjakaya harumwa entsi, karidja cible mndru mahususu, hau mdji mahususu, hau bavu mahususu, sha rika uonesa o ujimlifu wa heze twabiya mbi, neze huluka mbi ikao ngazidjiriyo harumwa entsi. Apvo ndo utsanganyiha, rishukuriye ye polisi ya twaifa, ye madhwamana wahe polisi ya twaifa, rangu pvo dju hata pvontsi, holiho neze kama mbondzi wazitre makati yanu, neza djale mahakama ya wasaidiye ha kweli, washinde wagamate mivulana inu, ha ukaya ngemenyao ye maesha yahe mwana ulo koleji uwaswili université. Hata mpaka nda pvanu wastamilifu wandzani, ngaridjo tatabiki kabisa o mpango wahatru ikao ngarunikao dzina la tsozi, nasi ngaridjo upara haina mndru ikao ngudjo lila tsozi ya mada linu, ngaridjo mkaribisha harumwa ze mbawa za matangazo yahatru zinu, ili ridje rike pvadzima ndasi naye, rilile le tsozi linu, ho ujimlifu wahatru sontsi pia, eze djamaa nano wandzani pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jukumu rimrihani nezidjiriyo, udhwamana muratsi ngodjendao, muhimila wa ulezi ngwangamiziwao. Hawadjuha momo, wababaiha zero.